Fi lawr i fynd ar y bus nawr. Dyma ni nawr. Ar ôl ffeinal y merched, mlaen i rown gynderfynol cwpan y bechgyn. Ysgol Ystalyfera, Bro Dir yn erbyn y Strade. Gêm gyntaf Ystalyfera ar cae un heddiw. Wedi gweld digon o Strade a ni wedi gweld beth gallen gwneud ar y bel. Ystalyfera sydd ar bel yn gynnar fan hyn. Ffugio, ond tacl yn dod mewn gan Josh James fyna. A dyma'r cais cyntaf am ddod i Ystalyfera Brodir. Ond sa'n credu bod e wedi cyrraedd. Ydy. Y dyfarnwr yn hapus. Efe o'r pel wedi cael ei dirio. Felly cais cyntaf y gêm i Ystalyfera Brodir. Ambell i chwaraewyr Strade ddim yn hollol hapus da hwnna. Ond y cais wedi cael ei gadarnhau. A'r trosiad yn ddilyn felly, 7-dim i Ystalyfera Bro Dir. Yn y rown gynderfynol y bechgyn. Yr ail ddechreuad, cic lan yn uchel. Mewn i dwylo Charlie, Charlie Eatley, allan i James. Eatley unwaith eto, ond y bel wedi cael ei ddwyn. A cyfle nawr i Ystalyfera. 2 yn erbyn 1. Ond y bel wedi dod i Llion Williams. Max Evans sydd ar yr ôl y bel fan hyn nawr. Be gall Max Evans gwneud? Pel yn mynd nôl i Llŷr Morris. Llawer o beth da nawr i Estrada gwneud. Dros y bel mae Sullivan am mynd. Dyfarnwr yn rhoi y cic gosb. A mae'r ail gais am ddod i ysgol Ystalyfera Brodir. Y ddechreuad perffaith i'r bechgyn yn y glas. Dim y ddechreuad gorau i Ystrade. Tipyn i wneud nawr i ddod nôl mewn i'r gêm yma. Y trosiad yn llwyddiannus unwaith eto, felly 14 i ddim lan. Mae Ystalyfera. Bydd y gêm nesaf ar cae 1 yn cael ei chwarae gan Merched y Ffeinal y Bla. So the Plate Girls Final will be next on pitch 1. Dan ofyn i Cwmrymni a Greenhill wneud i ffordd i'r cae, please. So Greenhill and Cwmrymni, please make your way to pitch number 1 for the Girls Plate Final. Felly lan mae'r bel yn mynd. Cwrs yn dod mewn. Llion Williams sydd o dan y bel. Max Evans dros Llyr Morris mas ar bel. I'r asgell maen nhw'n mynd. Jones mewn i dwylo Daniel. Ni wedi gweld beth mae Daniel gallu gwneud. Os da fe'r cyflymder i fynd. 22 metr allan. A mae wedi sgorio. Strade nôl yn y gêm. Rediad aruthrol fanna gan Daniel. Y cyflymder a'r cryfder. Yn mynd rownd ei ddyn, ond y trosiad ddim yn llwyddiannus. Felly dal dau sgôr ynddi i Ysgol y Strade. Un llais yn hwn nawr. Iestyn edrych yn mewn y gêm. Llun Morris am ail ddechrau. Mewn i ail ar ugen. Ystalyfera. Ond y pas slac fyna nawr. Ystalyfera o dan bwysau. Ceisio chwarae o hanner unen. Ond dyna ni, mas ar yr asgell, be gall Ystalyfera gwneud fan hyn? A'r cic am ddod mewn, Llun Morris sydd i'r cael. Bas, o, mae Llun Morris yn ceisio cyrraedd yna. O na, dyna ni, trydydd cais y gêm. I rif deg, Ystalyfera. Trydydd cais yn hanner cyntaf. A sgôl 19-5. Trosiad tro yma. Wedi mynd yn llydan. Felly sgôr yn aros am 19 pwynt i 5. I Ystalyfera Brodir. Cic dda eto gan Ystalyfera. Pwysau ar Daniel, clyro allan gyda Eatley. McDowell yn ceisio mynd trwy'r bwlch. Dwylo yn Llyr Morris, ond wedi ceisio cicio fe bant. Ond y bel wedi mynd mlaen o dwylo Morris. A'r dyfarnwr wedi gael yn ôl am sgrym. Mae'n hanner amser fan hyn. Lawr ar cae un yn rown gyn-derfynol cwpan y bechgyn. 19 pwynt i 5 i Ystalyfera Brodir. Pawb i gyfrannu. Pidwch edrych i rywun arall i wneud y gwaith. Wel, gallwn weld nawr ar y sgrin. Plas mawr yn casglu ei medalau, ond pwy fydd yn casglu medalau enillwyr cwpan y bechgyn blwyddyn deg ar diwedd y dydd. Ystaf Lara Vera Bro Dydd sydd ar y flaen fan hyn nawr yn y rownd gynderfynol yn erbyn y Strade. A Strade sydd ar-lein. A Llu Morris sy'n casglu'r bel nawr. Be gall Strade neu nawr? Llion Williams ar y bel. Os gyda fe'r cyflymder i fynd yr holl ffordd a'r cryfder. Tackle dda, ond mewn i dwylo Daniel. A Daniel sydd yn cael y cais yn syth ar ddechrau'r ail hanner. Rhoi Strade yn syth nôl mewn i'r gêm. A Llyr Morris gyda'r cic anferthol i roi Strade nôl mewn i un sgôr. 19 pwynt i 12. Llyr Morris am, am ail ddechrau'r gêm nawr. Yn yr awr mae'n mynd. Casgliad dda. Yn yr hael. Mynd ar yr ochr dywyll. Mae Ystalyfera yn wneud. Pas edrych fel bod hi'n mynd ymlaen fyna. A'r dyfanwr yn galw nhw nôl am sgrym. Pêl Strade fydd i nawr. Na. Felly sgrym wedi cael rhoi mewn gan Llun Morris. Y dyfarnwr yn ei hop, skip and jump dros y bel. A mae'r pel yn nwylo Ystalyfera. Dau'n erbyn yn un. A dyna ni, cais yn dod i Ystalyfera allan o ddim byd. A roi 20 pwynt o gysur i Ystalyfera Brodir. Hey, high tackle as well. Yeah, well done, Jeff. Y trosiad yn un dda. Felly, 26 bwynt i 20 i Ystalyfera. 40 o bwyntiau rhyngddi nawr. Strade sy'n ceisio dyn ôl mewn i'r gêm yma nawr. Llyr Morris sydd ar bel. I dwylo Daniel, mlaen i Llion Williams. James sydd ar ochr allan. Yn ôl mewn i'r canol cae maen nhw'n dod. Dau'n erbyn un, ond y llaw wedi dod mewn, a fydd hwn yn cadair melyn, ydy wir. Chwech yn erbyn saith. Dim llawer amser ar ôl nawr. Strade gyda dyn o fantes. A'r dwylo, pel yn dwylo Charlie Lee. Dim llawer ar amser ar ôl nawr gan Strade. Tackle mawr yn dod mewn ar Josh James. Ond Daniel sydd ar bel yn ei dwylo wedi dadlwytho i Llion Williams. Llion Williams sy'n mewn am cais arall. Dyw'r gêm heb gorffen eto. trosiad yn dod gan Morris. A wedi mynd drosto, chwarae teg o dan bwysau. 26 Ystalyfera, Strade 19. Trosgais ynddi. Chwech yn erbyn saith. Strade gyda dyn o fantes. Lan y ge. Sullivan ceisio chwilio tackle mewn gan Josh James. Y cic lan. Lan mae'n mynd. Llyr Morris sydd o dan y bel. Ond wedi mynd ymlaen o ddwylo Morris. Y tackle wedi cael ei alw, ond heb gadael fynd, felly cic os yw i. Cyfle nawr i Ystalyfera i gorffen off y gêm. Rhif 9 Ystalyfera wedi gweld y cyfle. A dyna ni. Cais o dan y bist. Un troed yn y ffeinal nawr i Ystalyfera Brodir. Ac am gais. Efo dim ond chwech chwaraewr ar y cae. Y cyflymder i fe rownd yr holl chwaraewyr a gorffen o dan y postyn. A trosiad yn un llwyddiannus i roi sgôr 31 pwynt i 19 i Ystalyfera. Edrych fel bod sgorer y cais wedi cael digon. Yn bant i gorffwys ar gyfer y ffeinal. Bale yn dwylo Josh James. Dyw i dal i gorffen eto. Na fe dal mewn. Neu mae wedi mynd dros yr ystlys. Na'r Bale dal i fewn. Llion Williams yn casglu'r Bale. O'r ardal y dacl. McDowell sydd ar y Bale nawr. Syth, bant off ei draed. Felly cic os Bistrade. Ond mae yn y bwlch. Dyw i ddim dros eto. Y cais yn dod i Charlie Lee o dan y postyn. Ond dyna ni. Ystalyfera Brodir yn ffeinal y cwpan y bechgyn. Sgôr derfynol Ystalyfera Brodir 33, Ystrade 26.